Ini adalah salah satu pohon penghasil kayu. Pohon Drangas memiliki nama latin Gluta velutina. Pohon ini memiliki warna kayu yang merah dan cukup bagus dijadikan mebel. Bagi yang sensitif, kulit dan pohon dari getah buah ini juga dapat menyebabkan gatal-gatal. Pohon ini cukup diminati sebagai salah satu bahan bangunan ya. Tumbuhnya di pesisir sungai. Nah ini seperti ini buahnya berkerut-kerut dan tidak bisa dimakan kecuali mau mencoba.